Ылсыбыккыт, ыпсан истиҥ, санаабыккыт хатана турдун, кэрэни үөрүүнү баҕарабын бу үүммүт үтүө сарда. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна бары айыылар баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйыгар туох барыта сириэдийэр ситэр. Кэҕэлэр муҥутаан этэн дьоргуһаллар, чыычаахтар ырыалара аҕыраабат, күөллэргэ балыктар күннээн ыыллар. Ый саҕаланыытыгар саха ыаллара сайылыкка тахсаллар. Титииктэр тиэргэннэригэр түптэ буруота унаарар, маныыһыт сайдыыра иһиллэр. Ынахтар маҥыраһаллар, атыыр оҕус айаатыыр, ньирэйдэр мэҥирэһэллэр. Ити барыта самаан сайын саҥата буолан иһиллэр. Бэс ыйын үс күнэ, саар көстө күн таҥарата. Бу күннэргэ анды үгэннээн киирэр кэмэ. Бу кэмҥэ таҥара ардаҕа кэлиэҕэ. Ол кэнниттэн бэс ыйын төрдүс, бэһис күннэригэр анды биллэрдик киириэ. Баай Байанайы куоттарыман. Бу кэмнэргэ сайылыкка көһүү малааһына. Бу күн сөҥүү түстэҕинэ, күһүнэ ардахтаах буолар диэн норуот билгэтэ этэр. Билигин бэс ыйын үс күнүттэн аҕыс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 24-23 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-20 градус сылаас буолар. Уонна киин улуустарга боптурунньук күн күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэҕэ 12 миэтэрэлээх. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота күн түүнүн 9-12 градус сылаас буолар, күнүһүн 25-26 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-10 градус сылаас, күнүһүн 22-18 градус сылаас буолар. Уонна бу чэппиэр күн эмиэ күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэҕэ 14 миэтэрэлээх. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотары ылга түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 23-24 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-11 градус сылаас буолар, күнүһүн 17-21 градус сылаас буолар. Уонна бу өрөбүл күҥҥэ эмиэ күүстээх тыал сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарылга түүҥҥэ өттүгэр 5-6 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-23 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус сылаас, күнүһүн 14-16 градус сылаас буолар уонна оптуорунньук сэрэдэ күн кыратык ардахтаах буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ бу субуота өрөбүл күн балай да ыһылыйда диэтиэхэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 7-2 градус сылаас, күнүһүн 18-21 градус сылаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус сылаас, күнүһүн 17-18 градус сылаас буолар. Уонна сөҥүүтэ суох. Аны Халаман Дигир эҥэр улуустарга. Халаман Дигир эҥэр улуустарга бу Хубатаары өлгө эмиэ балай да ыһылыйда. Киин улуустары кытта тэҥҥэ баран иһэр диэн этиэххэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 22-23 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус сылаас буолар, күнүһүн 15-20 градус сылаас буолар. Дьэ уонна сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар эмиэ балайда ыһылыйда, урут баччаларга тымныы буолар этэ, онтон билигин барыта сылаас температура. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 3-9 градус сылаас буолар, күнүһүн 13-15 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 9-10 градус сылаас буолар. Дьэ уонна манна бэниэнньик күн сөкүүндэ 10 миэтэрэлээх тыал, оптуорньук күн сөкүүндэ 11-12 миэтэрэҕэ тиийэр уонна чэппиэргэ эмиэ сөкүүндэ 10 миэтэрэлээх тыал түһэр, ону таһынан ардахтаах буолар чэппиэр күн. Дьэ уонна күннэрбитигэр дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ куһаҕан күннэрбит элбэхтэр, ол курдук эстиилэр буола тураллар. Билигин бэс ыйын үс күнүттэн аҕыс күннэригэр дылы күҥҥэ эстиилэр. Ол курдук субуота баскыһыанньа уонна пандемия күннэргэ үс бааллаах истии буолар. Онон ыраах онно-манна айанныырга сэрэхтээх буолун диэн сэрэтэбит. Ону таһынан бу вторник, среда уонна чэппиэр күн үчүгэй күннэр. Манна баара суоҕа 2 бааллаах эстии буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үү-саас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Тускул билгэтэ ити курдук, онтон күндү көрөөччүлэр сонуннарбытын эһиэхэ кэпсиирэ буоллахха саха уола Ералашка оонньообут. Бу Сунтаардааҕы политехническэй лицей-интернат сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Давид Зорин киини бу көрөҕүт. Оҕо аймах сөбүлээн көрөр Ералаш тэттик киинэлэригэр үстэ уһуллубут. Киһи кэрэхсиирэ диэн кини сүрүн дьоруойдары оонньообут. Саҥалаах-иҥэлээх көрдөөх-нардаах уолчааны Сочига ыытыллыбыт Инникигэ хардыы конференцияҕа таба көрөн кастиҥҥа ыҥырбыттар. Сүүһүнэн киинэҕэ уһуллуон баҕалаах оҕолортон талыллан Ералаш киинэ сурунаалын артыыһа булбут. Давид оонньообут серияларын эһиги телеграм каналга киирэн көрүөххүтүн сөп. НВК саҥа, сакам, тыастаах, уустаах биллэн турар. Эһиги соннаргытын эмиэ ыытаргытын күүтэбит. Көрөсөрбүттэтик онорбутун эһиэхэ анаан кэпсиибит. Үгүс киһи сөбүлүүр УАЗ буханка массыына тахасы биирдии киһиэхэ бар буохтаах тоһорох ыалларга дии. Бу атыыга тахсыбыт 65 сылын чэрчитинэн үбүлүөйдээх УАЗ массыынаны таһаараары сылдьаллар. Эһи бу хаартыскаҕа көрөҕүт. Өҥө дьүһүҥэ бу курдук буолар. Сыаната 1 миллион 600 тыһыынча холкуобайга тэҥнэһэр. Дьон тоҕо наһаа сыаналааҕый диэн муодаргыыр, ыйытар, уонна биллэн турар, кинилэр сөбүлээбэтэхтэр, тоҕо тоҕойдоххуна дьүһүнэ этэргэ дылы оҕо аатын санатар диэн суруйаллар. Онтон баттаҕа түһэр, тарахай дьоҥҥо аналлаах баттах үүнэр наушнигы тобулбуттар. Бу биллэн турар наадалаах буолар быллаады биһиэхэ. Көннөрү наушниктан уратыта диэн кааска курдук тэбэ кэтэҕин, онно 120 уоттаттан турар наушник баттах үүнэригэр терапия оҥорор баттах үүнэригэр алдьаммыт уонна өлбүт баттахтары чөлүгэр түһэрэр эбит. 16 неделя күҥҥэ 10 мүнүүтэ туттуохха сөп. Сыаната 69 тыһыынча холкуобай. Айдаҕай наһаа үчүгэй. Соҕуруу Кореяҕа пассажир посадка, самолет посадкалыыр кэмигэр ааны арыйбыт. Күүстээх тылтан сылтаан 12 киһи салгын тиийбэтэх, 12 киһиэхэ быраас көмөтүгэр наадыйбыттар. Арыйбыт киһи алҕас ырычаагы таарыйбыт дииллэр сорохтор. Онтон сорохтор самолеттан түргэнник тахсар баҕаттан диэн суруйаллар. Эр, киһи, эр киһини туппуттар, салгыы миэрэҕэ тардыахтара. Швейцарияҕа харабыллыыр робот баар буолбут. Улахан иэннээх компанияларга анаан оҥоһуллубут. Киһиттэн уратыта диэн күн-дьыл ханнык баҕарар кэмигэр үлэлиир кыахтаах. Кини хас да харабылы солбуйуон сөп. 360 градус эргийэр камералаах, тугу көрбүтүн тута диспетчергэ ыытар. Бу маннык роботы уларсыахха сөп, ол аата оҥорооччулар тэллэринэн аренда ордук чэпчэки, дьону хамнастыах оннугар диэн мэктиэлииллэр, онно этэллэр. Онон механабар этэргэ харабыллар хуох буоллар бу дип. Ата бу биллэн турар Швейцарияҕа. Онуттан үөрэнээччилэр спартакиадалара аныгыс нэдиэлэттэн саҕаланар. Маныаха биһиэхэ кэлэн бу темаҕа Леонид Спиридонов кэпсиэҕэ туох хайдах быһыылаах барарый, төһө оҕо кыттарый уонна туох спартакиадатай, ону эмиэ биллэн турар биһиги этиэхпит. Итиэннэ халаан Ксения Рахматуллина биһиэхэ быһа холбонон кэпсиэҕэ уонна Одуну фест 2023 тугуй бу туох фестивалай, ону эмиэ кэпсиэхпит. Итиэннэ саҥа кинигэ баар буолуоҕа бүгүн биһиэхэ. Уонна Уһук Илин уокурук слетун туһунан бу түһэ эмиэ биллэн турар кэпсэтиэхпит. Быһа пиргүллэрбит быһыытынан эһиги ыалдьыттарга тута ыйытыы биэриэххитин эмиэ сөп. Оттон ыам ыйын иккис күнүгэр дойдубут үрдүнэн сөптөөх аһылык күнүн бэлиэтииллэр. Бу бэлиэ күн 2011 сыллаахтан бэлиэтэнэр киһи чэгиэн туруктаах буолара биллэн турар аһылыктан быһаччы тутулуктаах. Күннээҕи ас үтүөтүн туһунан кэлэр сюжетка. Эт, үүт, барыта натуральный. Отон бэйэ аһылыга буоллаҕа. Бэйэ аһылыга, отон бэйэ оҕуруот туох, эппит, аспыт. Белковая пища плюс растительного происхождения. Эт, күөттээх, сүөҥэй, оҕурсу, моркуоп, хаппыст, барыта витамин. Овощи, фрукты. Уонна сахара суох мин буотах, конечно. Уонна мучное эмиэ суохха наада. Үрүҥ ас уонна. Сахалыы буолуо, сахаҕа. Билиҥҥи тэтимнээх олоххо туһата суох ас үгүс. Төһө даҕаны дэбигис бэлэм буолар ас дэлэгэйин үрдүнэн, маннык ас киһи доруобуйатыгар олус охсуулааҕын өйдөөн, аныгы кэм киһитэ аһыгар үгүс болҕомтону уурар буолан эрэр. Дэлэҕэ даҕаны диетологтар сөптөөх, иҥэмтиэлээх ас чэгиэн турук төрдө буоларын бэлиэтиэхтэрэ дуо? Сөптөөх аһылык диэн биһиэхэ толору хааһын буолар сөп. Ол аата биһи күннээҕи аспытыгар арааһынай продукталар баар буолуохтаахтар. Олортон бу онно киирэр бу эт аһа, оҕуруот аһа, фрукта, ди үүт аһылык уонна хайаан даҕаны зерновой продукталар диэн, ол эбэтэр курупа, хааһы, килиэп иин курдук астар баар буолуохтаахтар. Оччоҕуна биирдэ биһиги бу доруобуйабытын үчүгэйдик чөл тута сылдьабыт. Биллэрин курдук, астан киһи күүс-сэниэ ылар. Күннээҕи аһылыкка сөбүгэр сыалаах, белоктаах, углеводтаах ас хайаан да баар буолуохтаах. Оччоҕо киһи ыарыыга мээнэ бэриммэт уонна чөл туруктаах буолар. Чэгиэн турук, көнө уҥуох, сөбүгэр эт-сиин, сөптөөх аһы, ону тэҥэ спорду кытта быһаччы ситимнээҕин бары бэркэ диэн билэбит. Спордунан дьарыктанар киһи хайаан да аһыгар улахан болҕомто уурара ирдэнэр. Аһын көрүнүөхтээх диэн аскытын наһаа маннык күүскэ кыччатан диэн буолбатах. Барытын сөпкө сиэхтээххит. Тоҕо диэтэххэ белок, жир, углевод киһи организмыгар тиийбэт буоллаҕына, доруобуйаҕдар улахан охсуу буолар. Эккитин, үүккүтүн, углеводкытын, ол аата рис, макарон, ол барыта сөпкө сиэхтээххит. То есть тото гына, но аһара барбакка. Күннээҕи ас элбэҕи быһаарар, киһи ыйааһынын, үчүгэй туругун, бэл диэтэр майгытын-сигилитин, иҥэмтиэлээх ас дуоһуйууну, чиргэл доруобуйаны бары өттүттэн эргиччи үтүөнү эрэ аҕаллын. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Аһыылар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ минньигэстик аһааҥ диэн этэбит, аскыт иҥэмтиэлээх буоллун, да биллэн турар, сөпкө аһыыр наада. Тоҕо тоойдоххуна аспытыттан барыта биһиэхэ чахчы кэлэр. Онтон чөл доруобай сылдьарбытыгар эмиэ сөптөөх аһылык наһаа наада киһи доруобуйатыгар. Биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит соннарын үллэстэллэр. Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуода нэһилиэгэр сайыҥҥы водопровод холбонон үөрүү үксээтэ. Олохтоохтор оҕуруот аһын хото олордон кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэллэр. Махтанабыт баһылыкпытыгар дииллэр. Дьэ наһаа үчүгэй чахчы сандалыбытыгар бэйэ аһылыга бэйэ үүннэрбит оҕуруот аһа туохтааҕар даҕаны минньигэс күндү буолар. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин уулан, чыыс биллэриллэн балайда турда, айылҕабы бырахсан алы гынан, уубут намыраан, түһэн, оҕо бырааһынньыктара икки күн өрө күүрүүлээхтик ааста. Оҕолорбутун биһиги эҕэрдэлиибит, бары кэрэни, сырдыгы уонна дьоллоох доруобай буоллуннар диэн биһиэхэ эмиэ сонуннарын бу түһэ сарда үллэстэллэр. Биллэн турар, ааспыт оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин, оҕолор чэгиэн уонна дьоллоох эрэ буоллуннар диэн баҕарабыт. Сайын республикатааҕы фестиваль иитинэн Саха сиригэр Олимпиада призера охчут Баир Баденов ыалдьыттыыр. Баденов Бүгүн спорт үтүөлээх маастара ох саа сайдыбыт улууһугар Бэрдьигэстээххэ тиийиэҕэ, оҕолору итиэннэ тренердары кытта көрсүөҕэ. Онтон Дьокуускайга сырыытын Юргена Егорова сюжетыгар көрүҥ. Баир Баденов күнүс көтөн кэлээт, Дохсун спорт комплексыгар оҕунан ытыыга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрин кытта көрүстэ. 2014 сыллаахха субу манна Россия чемпионатыгар эмиэ кыттан турар. Үтүөлээх маастар Саха сиригэр үс күн ыалдьыттыыр, Дьокуускайга уонна Бэрдьигэстээххэ көрсүһүүлэри ыытыа, мастер-класс көрдөрүө. У нас не такой вид спорта, как в легкой атлетике 100 метров, кто, например, Усейн Болт выигрывает же все время. У нас не такой вид спорта, поэтому у нас очень сложный вид спорта. И очень многие не понимают сильнейших спортсменов, лучников. Они не всегда выигрывают у нас. Очень люблю приезжать в Якутск, если честно. Поэтому сейчас с удовольствием сюда приехал. И очень в этом зале 9 лет назад, получается, да, выступали. Ностальгия. Үс Олимпиада кыттыылааҕа Лондон Олимпиадатын боруонса призера, Европа чемпиона Баир Доржиевич оҕолор ыйытыыларыгар хоруйдаата. Агинскайга оҕунан ытан саҕалаабытын, доҕотторун кытта сүгүн да оонньообокко, сарсыардаттан киэһэ күн киириэр диэри оҕунан ытарын, Олимпиадаҕа кыттыытын туһунан сиһилии сэһэргээтэ. Дьарыкка өрүү эрдэ кэлэр уонна сүрүн көрүҥүн таһынан күн ахсын сүүрэр эбит. Киһи утумнаахтык эрчилиннэҕинэ, бэйэтин кыайдаҕына эрэ улахан ситиһиилэр кэлэллэр диэн этэр. Кэпсэтии кэннэ улахан дьон хамаандатын дьарыгын көрдө. көрдө, сыыһаларын көннөрдө, сүбэ-ама биэрдэ. Саха сирин охчуттарын таһымнара күүстээҕин бэлиэтиир. Баччааҥҥа дылы дьарыктанар, баччааҥҥа дылы күрэхтэһиилэргэ кыттар, ол иһин биһиэхэ наар тохолобур курдук сылдьар буоллаҕа дии, хас күрэхтэһии аайы көрөбүт кинини. Уонна олус үчүгэй дии саныыбын, маннык мастер-класстар ыытыллаллара, тоҕо диэтэр оҕолор кинини көрөннөр элбэххэ үөрэнэллэр. Биһи холобура эмиэ иһин биир бу төһө даҕаны 12 сыл дьарыктаннарбыт да элбэҕи билээрибит, өссө бэйэбитин сайыннараарыбыт да охсаа өттүгэр кэлэн турабыт. Баир Бадьонов 1983 сыллаахха ох сааны илиитигэр ылыаҕыттан күн бүгүнүгэр диэри ыһыктыбакка команда састаабыгар ытар, күрэхтэһэр карьератын өссө да түмүктүү илик. Бу бэс ыйа бүтүүтүгэр төрөөбүт дойдутугар Агинскайга Россия чемпионатыгар ытаары бэлэмнэнэр. Сайын республикатааҕы фестиваль иитинэн субу курдук үрдүк кылаастаах маастардар кэлэн оҕолору кыайыы үрдүк чыпчаалыгар сирдииллэр. Нургена Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Онтон харчыны дэргэлы бары сөпкө туттарга дьулуһабыт. Маныаха хас биирдии киһи ыскаабыгар, гардеробугар таҥас баар буолар. Эргэ таҥас, эргэрде эргэрэ быһыытыйбыт таҥас, биитэр бile уойдахха ардахха баппат эмиэ буолун сөп таах сытар ыскаапкытыгар. Ону дьэ хайдах гынабытый нуччалыы судургутук экологично диэн. Маныаха дьэ биһиги бу маннык таҥастартан хайдах босхолонобутуй диэҥҥэ Дая Барашкова биэриделээхпит сюжет бэлэмнээтэ ону салгыы болҕойуҥ. Аан дойду үрдүнэн аата-ахсаана кээмэйдэммэт элбэх таҥас күннэтэ бөххө тахсар. Химиялаах таҥас айылҕаҕа өр сытар буолан тулалыыр эйгэҕэ, кыылга-сүөлгэ, бэл салгыҥҥа мөкү дьайыылаах буолар. Онон ордон хаалбыт кэтиллибэт таҥастан хайдах сөпкө босхолонобут? Манна хас эмэ ньыма баар. Бастатан туран наадыйар дьоҥҥо биэриэххэ сөп. Арассыыйа үрдүнэн араас оҕо дьиэлэригэр, кыаммат ыалларга, уустук түгэҥҥэ түбэспит дьоҥҥо көмө фондалара бааллар. Иккиһинэн, таҥаһы иккис тыынныыр анал пууннарга илдьэн туттарыахха сөп. Билигин таҥас тигэн таһаарар араас бреннэр бу ньыманы күүскэ туһанар буоллулар. Биирдиилээн киһи эмиэ хасыһан анал сайтар нөҥүө көрөн туттарар кыахтаах. Биир судургу ньыма интернет нөҥүө атыы буолар. Авито, Юла курдук сайтарга таҥаһы, эргэ малы-салы атыылыахха сөп. Онон харса суох туттубат малгытын маннык сайтарга киллэрэн атыылыыргытыттан толлуман. Сайтан ураты билигин гараж сейл, ол эбэтэр гаражка атыы диэн өйдөбүл киэҥник тарханна. Маннык тэрээһиннэргэ кыттан кэппэт таҥастаргытын хамаҕатык батарыаххытын сөп. Гараж сейл диэн аан дойду үрдүнэн киэҥник тархаммыт атыы-тутуу биир хайысхата буолар. Бу манна дьон атылаһан баран өр кэппэккэ сытыарбыт эбэтэр эргэрэ быһыытыйбыт таҥаһын удамыр сыанаҕа аҕалан туттарар. Холобура таҥаһы таах быраҕан кэбиһиэххинээҕэр чэпчэки сыанаҕа дьоҥҥо атылаабытын быдан ордук буолар. Маннык атыы-тутуу эйгэтин хайа баҕарар киһи тэрийэр кыахтаах. Бэйэҕит олорор түөлбэҕитигэр, олбуоргут иһигэр, нэһилиэк киинигэр тэрийиэххитин сөп. Тэрилтэ үлэһиттэрэ коллегалар истэригэр эмиэ оҥороллор. Удамыр сыанаҕа үчүгэй туруктаах таҥаһы атыылаһартан ким акаастаныай? Отон хин бир хас бидди аныгы киһи тугунан да наһалбах маҕаһыыннар бааллар киһи наһалбах сыбылаасына били кылгас быстах санааҕа ылларан диэби курдук ымсыырбыт санааҕар элбэх таҥаһы киһи ылан кэбиһэр дии онно кэнники бидэ китэ кэтэн баран тукайын хаалан хаалыан сөп ону бу кэтиллибэт таҥаска иккис тыын биэрээһин диэн буолар. Ханна эрэ гаражка, балкоҥҥа сыппакка, мусорга барбакка, отон экология да өттүттэн көрдөххө, бу маннык гараж сейл тэрийэр дьоҥҥо туох диэххэ сөп. Оттон улахан өҥөнү оҥороллор биһиги бу планетабытыгар диэххэ сөп. Оттон мин бу гараж сейлга куруутун сылдьабын, тоҕо этэргин мин таҥаһым бастатан туран бэйэм таҥаспын ылан мээнэ быраҕан кэбиспэппин, кэппэт буоллахпына батара сатыыбын, то батара сатыыбын диэн Надя дьоҥҥо оннук кыратык удамыр сыанаҕа чэпчэтэн атлааччыбын. Онно манна хаама үчүгэй диэн киһи холобура сезон сезона чугаһан эрдэҕинэ холобура билин хайын кэлэрди ол онно киһи бэйэтигэр сөптөөх таҥаһы чэпчэки сыанаҕа булуон сөп. Гараж атыытыгар таҥаһы эрэ буолбакка, туттуллар малы-салы араас тэриллэри тугу баҕарар атыылыахха сөп. Маннык тэрээһиннэргэ таҥаһы илдьиэх иннинэ сууйар уонна өтүүктүүр ордук. Тулалыыр эйгэбитигэр харыстабылаахтык сыһыаннаһыах, таҥаһы-сабы мээнэ бырахпакка, сөптөөхтүк дьаһаныах. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон этэргэ ылы итинник эһиги ньыманы туһаныаххытын сөп. Чахчы мээнэ быраҕыах оннугар кыратык этэргэ ылы удамыр сыанаҕа иэхэ даҕаны, атылаһааччыгар даҕаны үчүгэй гына барыыстаах хаалар гына диэн. Онтон Ытык Таатта ыһыаҕа быйыл Былатын Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар ананан Хадаайы кэрэ туонатыгар ыһыллыаҕа. Уйгулаах үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө саҥа сатабылга уһуйар, сэргэх кэпсэтиилэри төрүттүүр дьон, дьон үөрүйэҕин ылынар сэргэх тэрээһин буолан ааста. Быйыл саас Тааттаттан тыл көтөн, айан аартыктарын аһатыы диэн акция биллэриллэн турар. Ытык сирдэрбитин маанылыыр, улуустар быысаһыыларыгар аан аһар, айанньыттар укта сылдьалларыгар анаан кыра-кыра мөһөөччүктэргэ ийэ буору, алгыс тылы, чэйи кытта иҥиир иэдьэгэйи илдьэ сылдьыахха баара диэн иистэнньэҥ Изабелла Элякова тыл көтөхпүтэ. Буорту буолбат, хаһаанарга, айаҥҥа илдьэ сылдьарга табыгастаах Киһи бу иэдьэгэйинэн өр тот сылдьар диэн кэпсиир бастыҥ саламааты, үрүмэни астыыр сатабыллаах Мария Егоровна Бондарева. Күөх үүппүт буоллаҕына, буһан истэҕин аайы бэйэтэ бэйэтигэр бурдук тардыстан хайта эрэ иҥиир курдук буолар һэ. Бу эби сыыры оҥороҕун дии. Ол онно хайта эрэ оннук курдук бурдук холобура тыппакка эрэ хайаатаххына кини иҥиир курдук буолар эбит сөп. Буккуйабын мин тэлби. Бэйэтэ бэйэтигэр сыстыбатын диye. Уонна үчүгэй баайкадык оргуйбутун кэннэ күн уотугар сиидэлээн бараҥҥын хатаран кэбиһэҕин сөп. Күн уотугар хаппатаҕына кини хайта эрэ наһаа уһуннук игин туохтуур ханьыр. Бу мин хоруйан сирээгин хаталларыгар суоҕа барбыт оҕолорго баҕар туттуохпут диэммин бэйэм наһаа бытахай гыммакка маннык бөдөн соҕус гынным. Өймөкөөҥҥө ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын көрсө бу күннэргэ мааны мас иһити айа-тута уһана сылдьар норуот маастара Сүөдэр Чээрин баҕалаахтарга бэлэм кыра кытыйаларга ойуу дьарҕа кыһан түһэрэргэ үөрэттэ. Бу маннык ыраас кэлбитэ, аны оҕолор хаһан да улаханнык уһамматах оҕолор ыллылар да оҥорбутунан бардылар, бу сатаатылар. Оннуттан Кэрэҥэрдэр эмиэ кэлэн кыһан бардылар. Уонна дьиэлэригэр илдьэ бараннар мантыаларын дьэ арыылаан арыынан иҥэ хотон бараннар саламаат иһин кутан сииллэр. Тимур Алексеев ким хайа иннинэ кытыйатын киэргэтэн бүтэрбит. Эһэтэ Николай Васильев маһынан талаҕынан уһанар, онон сиэнин батыһыннара сылдьан хайдах туттарын-хаптарын көрдөрбүт, сүбэлээбит буолан уол маска ыбаахтаах эбит. Эһэм баҕана чучумахка мастер хөп. Кини тал хоппос оҥорор уонна Онно кини туох оҕорор? Ити анньундуру оҕорор сөп. Талах анньундуру. Онно кини атылыыр заказкалар дьэ. Онно туох чучумахка истинный мастер диэн туохка бар. Ааттаах. Кэккэлэһэ ииһи уонна туойу сэҥээрээччилэр чөмөхтөһө олорбуттар. Оҕуруо арааһын тэнитэн, ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, кыыс оҕо оҕуруо симэҕин тиһэн таһаардылар. Биэхэ була бу холобура десант оҕотугар ыһыахха кэтэригэр дьоҕус күс симэҕэ буолан тахсыахтаах. Оҕуруо тиһэр наһаа үчүгэй. Эн бэйэҥ тиһэрин булар диэттэр. Отон кыралаан диэччибит. Наһаа уус буолбатахпын эрээри наада кыһарыйдаҕына истинэбин. А так манна кэлэммин саҥа техниканы биллим. Икки иннинэн иистэнэри. Ээ, хайта эбитий? Ото манан быдан хөбүлээтим. Аккуратнай буолар эбит диэммин. Наһаа үчүгэй. Бу бастакыбын кытынным, уонна өссө сылгы атын мастер-класстарга эмиэ сыыра олоробут. Бу биир иннэбэр туох ылабын, оҕуруо ылабын. Уонна иккис иннэбинэн маны хаптатан биэрэбин. Көрдөр Чохолобуру маннык икки оҕуруот ылабын. Онтон манна тутан бараммын, олордон бараммын, кинини маны хаптатан биэрим. Икки синньэҕинэн. Икки синньэбинэн анньабын. Уонна хаптатан Быдан түргэн. Быдан түргэн эбит. Уонна буллаҕына били уруккуттан олоҕурбут иис буолан бөҕө да буолсу быһылах. Дьиэни алгыырга, арчылыырга аналлаах көмүлүөк оһох быһыылаах туой иһити Тааттаҕа Людмила Захарова көмөтүнэн сүүстэн тахса киһи бэйэтин илиитинэн чочуйан, эдэр уһуйааччы бу үөрэҕэр дьон сөбүлээн сылдьар. Хамай дьоннор баҕа санаалара миэхэ толоро кэлэллэр үһү. Ол онтон мин наһаа үөрэбин. Кыдьык киһи баҕа санаатын толорорун эйиэхэ эмиэ бэйэҕэр ис санаар үчүгэй бэллаайа. Хаста даҕаны хаҥа дьылтан баҕарабын кэлэн көрөбүн уонна тугу эрэ гинэрдээх буолан бара турабын бара турабын. Онтон мантыган буоллаана билиҥҥи сиэр-туом туох толорорго наһаа наадалаах. Ханна ол туох эрэ тимир иһити көрдүһүйдиэхпиттэр. Тиимтиитэ даҕаны тиийэрэ буола бу твой. Уонна отон маннык дьону маннык тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Элбэх киһи үөрэннээ дии. Уонна устунан сиэри-туому Бу туой туһунан билиибит да кэҥиир, оҕобут да хайыа, онон бу өбүгэбит үгэһин, үгэһин олоххо киириитигэр биир туох буолар, үктэл буолар. Дьиэ ыраастыыр көмүлүөктэниэхпин баҕарбытым ыраатта. Аан бастаан балтыбар көрбүтүм. Кини эмиэ маннык мастер-класска сылдьан үөрэммит этэ. Онно көрөммүн ымсыырбытым. Аны бу хасыарда ровно төрөөбүт күнэ хасыарда бар. Подарочный баһыыба. Подарочный сертификат туттум. Уонна бу кэлэн олоробун. Баҕа санаабын толороорубун. Бу курдук уйгулаах үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө Таатта дьоно үгүс үөрүйэҕи, саҥа сатабылы иҥэриннилэр. Бу тэрээһин көмөтүнэн дьиэни-уоту арчылаан, оҕо аймаҕы симээн, саха таҥаһын сайбаччы таҥнан маанылаах күммүтүн көрсөбүт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэр, үстүкүлүтүү астарынан аныгыс нэдиэлэттэн спартакиада хаҕалларын эһиги билэр буолуохтааххыт. Спортивные якутяне үөрэнээччилэр спартакиадалара. Бу түһэ бу темаҕа кэпсэтэбит. Биһиэхэ Саха Республикатын спорка уонна физическэй култуураҕа министрэ Леонид Спиридонов ыалдьыттыыр үтүө сырынан. Үтүө сырдынан. Леонид Николаевич, бу спартакиада хаһаҥыттан ыытылларый, эбэтэр хаҥа хаҕаланар дуу? Тома, бастатан туран, история курдук кэсиэххэ наада диэн этиэхпин баҕарабын. Бу оттон оскуола оҕолорун спартакиадата урут буолар этэ. Кини 16, 2016 сыллаах аллы буолан баран, онтон тохтоон хаалбыта. Ол иһин былырыын бу үөрэҕирии августовскай конференциятыгар, учууталлар съезтэригэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич этэн турар, бу спартакиаданы эһиилги сылтан сөргүтэргэ диэн. Онно ол чэрчитинэн бу сүрдээх элбэх үлэ барда диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги оргкомитеппыт салайааччыта Сергей Васильевич Местников салайыытынан бу спартакиадалар күн бүгүн ыытылла тураллар диэн этиэхпин баҕарабын. Былырыын оттон ахсынньы ыйтан саҕаламмыта. Үс этабынан буолар. Ол бастакы этаба бу улуустарга бээлэрин истэригэр күрэхтэһиилэр ыыталлар. Онтон бу иккис этаба республиканскай күрэхтэһиилэр диэн, онон бу билигин бу 5 күнтэн 10 чыгылатыгар дылы финальнай күрэхтэһиилэрэ буолар. Уопсайаттан бу спартакиадаҕа сүүрбэһэттэ көрүҥүнэн күрэхтэр буоллулар. Онон оҕолору республика үрдүнэн 63 аҥар тыһыынча оҕо хабылынна диэн этиэхпин баар. Ол элбэх, сүрдээх элбэх оҕо хабылынна, кытынны ылла диэн этиэхпин баар. Бу сүүрбэһэттэ көрүн иһигэр оттон хаҥа көрүҥнэр эмиэ бааллар. Ол курдук ГТУ күрэхтэһиитэ баар. Биһиэхэ бу күн бэһээ буолбута. Уонна туох спорт эрэ тугунан буолбакка теоретический конкурс эмиэ диэн бар. Бу теоретический конкурска то спорт эйгэтигэр олимпиада диэбит курдук. Ол иһин буолаах бити оҕону элбэх киһини хабарга уонна то спортка угуйарга сүрдээх үчүгэй туох диэн этиэхпин баарабын маннык оҥорбуттара. Биһиги оттон основной үдэбит тэрээһиҥҥэ бу күрэхтэһии тугунан үөрэҕирии министерствотын нөҥүө барар диэн. Хаҥа Новые Якутяне диэн кинилэр оттон биир тэрилтэлээхтэр, ол тэрилтэ нөҥүөттэн бу күрэхтэһии барар биһиги өйүүбүт, оннуттан бу тэрээһин үлэтигэр сүрдээн кыттыһабыт диэн бар. Очоҕуна оскуола били 11 класска диэн буолбакка, тохсус класска диэри оҕолор кытталлар да? Аха, то биһиги бу балаһыанньаны оҥорорбутугар туох диэн тохсус отуон бирис класстар огиялаахтар, эгиялаахтар, ол иһин онтон тохсус класска дылы оҕолору сүрдээн хабыахха диэн былааннааммыт оҕолор возрастарын киллэрбиппит. Онуттан эһиил Азия оҕолоругар эмиэ бу кэлэр онно кыттар оҕолор кытынныннар диэн бу маннык сыаллаах соруктаах оҥоһуллубута. Ол гынан спартакиадабыт сыл аайы буолуохтаах, бу Дети Азии диэн буолбакка эрэ. Сыл аайы биһиги бу Саха сиригэр спорт сайдарыгар онно оҕолор эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар чэгиэн буолалларыгар диэн аналлаах спартакиада буолла. Аны тур хорох көрөөчүлэр маннык тиһаныахтарын сөп Азия оҕолоругар билэ-билэмнэнии курдук бу спартакиада эмиэ ыытыллар диэн эрээри оннугун оннук эмиэ эрээри биле сылын ахсын ыытыллар буолар. Сылын ахсын ыытыллар. Аха. Биһиэхэ бу эһиил буолар Азия оҕолоругар бу көмө буолара биллэр буолар. Биһиги оннук сыаллаах соруктаах Аха. Киин куоракка буолар? Манна куоракка буолар, тоҕус объегынан буолар, Дюша 1, Дюша 6, Дюша 4. Онотто биһиги бу спортивный объекттарга 50 лет Победы, Дохсун, Модун, Триумф, оннотон стадионга. Открытиета бу 5-6 жылатыгар киһи 7 чаастан буолар. Биһиги Ил Дархаммыт кыттыахтаах. Онон биһиги куорат олохтоохтору, улуустан кэлбит эмиэ дьону барытын ыҥырабыт. Киһи 7 чааска 5-6 жылатыгар кэлэҥит көрүөххүтүн сөп. Эмиэ сүрдээх үчүгэй аһыллыылаах, культурнай программалаах, онно биһиги оҕолорбут бырааһыттара буолар булаайы. Онно кэлэҥит көрүн, кири босхо, онон буллаҕына кэлэнэ көрөннөр, баҕар бээлэрин ким эрэ оҕолор оҕото кыттара буолуо, ким эрэ аймаҕа кыттара буолуо, да, ол да болор, ким эрэ биир дойдулаах кыттара буолуо, онон кэлэҥит көрүн диэн Дьэ, киин куораппыт ити бастакы Азия оҕолоругар тутуллубут объектар билин даҕаны үрдээч үтүкүлэлии туһалыы сылдьаллартан киһи биллэн турар үөрэр. Уонна бу ото биллэн турар син биир инникитин спортка сайдыыга этэргэ механабар ордук күүс уонна толук урар буолуохтаах бу маннык тэрээһин дии. Оннук бөуллаайы хас биирдии киһи төйдүүхтээх бу биһиги спорду эт-хаан өттүтэ сайдыыта диэн, онно здоровье диэн булаайы. Тоҕо хас биирдии норуокка здоровье самое главное, хас биирдии киһиэхэ. Здоровай киһи төлөлиир хамсыыр, ситиилээх буолар, ону ол оннук өйдөөн оттон оҕолору билигин билэргит курдук бары компьютерга олороллор, гаджекка олороллор, онуттан үлэ аҕыйаата. Үлэ аҕыйаан, бу газ кэллэ, туох условия туһунна, ону үлэни оннуттан бу гаджеттан араараһаҥа билигин спорт оҕону спортка угуйуохха наада. Онуттан дьону дьон-сэргэни өйдөөн билигин оҕолорун спортка биэрэллэр ордук буолуо. Тоҕо эркиннэр чэгиэн тэлдик эдэр эрдэхтэринэ чүүрэн көтөн улаатыахтарын наада диэн этиэхпин. Ата Леонид Николаевич, эн бэйэн бу кэтээн көрүүгүнэн, билэргинэн хайдаҕы упсанан оҕолор төһө сыстаҕалстары спортка, спорт өттүгэр? Ысталлар баа ула оҕолор били киһи эдэр сылдьан этэ хаана түргэнник үлэлиир, ол сүүрүөн көтүөн баҕарар. Ол элбэх оҕо сүүрүөн көтүөн баҕарар бары олороллор эрэ буолбатах. Онон спортпут оттон мөлтөх диэн эппэппит сайдан иһэр. Хайдыыта диэн саҥа көрүҥнэр эмиэ биллэн иһэллэр. Били оҕолорго интэриэһинэй ол курдук киберспорт да буоллун, да билигин фиджитал спорт даже ол кэллэ ориентирование, сүүрүү, оттон игровой көрүҥ отто курутун оҕолорго интэриэһинэй буолар. Сөп, бу спартакиаданы биһиги эмиэ биэриибитигэр биллэн турар күннүктэри таһаарыахпыт, ханнык көрүҥнэр буолбуттарын, көрүҥнэри барытын хабаммыт, биирдилээхтэрбит эмиэ маны оҥорор күүскэ бэлэмнэнэллэр. Уонна нэһилиэнньэ тиийэн көрүөн сөп бу ханнык эрэ көрүҥнэр хол көҥүл тустуу буоллу. Көрөн булай. Программа Программа им барта бар, балыһынньа оҥоһуллубута, ону хаһан баҕарар программаны көрөнгө интернет сайтын бара ол юный якутяне сайтыгар да бар, мин спорта да кенер бар ол оны көрөнгүт, текелеңгит жехытын себәгы оҕолоргутугар. Оҕолоргутун любой көрөктейне той көрөччү кайыр кергетер диэн. Күркетер булла турар спортсменнерге күүс сэниэ биэрэрди. Сөп, мактал Леонид Николаевич бу келен ылдьыттаабыккар. Онтон көрөччүлэрбитигэр биһиги этэбит. Аны кэлэр неделеттен бу спартакиаданы биһиги каналбыт эмиэ сырдатыаҕа көрүҥнэри, сүүрүүнү, чэпчэки атлетиканы көҥүл тустуунан тондаанатыным. Онуттан саҥа күҥҥэ күн ахсын бу туһунан сюжеттер тахсыахтара трансляцияламматах көрүҥнэргэ. Онуттан күнү көрөччүлэр биһиги биэрибитин кытта бииргэ болун диэн эһиэхэ этэбит. Кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт бииргэ болун. Төрөппүттэр этэргэлі оҕолоргут суол быраабылатын тутуһалларын этэргэлі контроллаан өскө билбэт буоллахтарына эһиги кинилэргэ санатыах тустааххыт. Үтүө күнүнэн күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бастатан туран оҕо көмүскэлин күнүнэн уонна бу кэтэһиилээх, өр күүтүүлээх сайыммыт кэлбитинэн барыгытын итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыам ыйын 15 күнүттэн 5 ыйын 15 күнүгэр дылы Госавтоинспекция үлэһиттэрэ болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһин бастакы этабын ыыта сылдьаллар. Уопсайынан бу тэрээһин сыл тухары түөрт этабынан буолар. ГАИ инспектордэрэ оскуола оҕолоро сайыҥҥы сынньалаҥҥа барыахтарын иннинэ суолга иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан икки көлөһөлөөх транспорты ыытарга быраабылалары санаталлар, төрөппүттэри кытары кэпсэтии, сэрэтии үлэтин ыыталлар. Икки көлөһөлөөх транспортка биһиги киллэрэбит велосипедтары, мотоцикл араас көрүҥүн, мопедтары, СИМ средства индивидуальной мобильности диэн бу манна киселлер, самокаттары, Самокаттар, электросамокаттар, скейтбордар, гироскутердар, моноколеса уонна да манна майгынныыр маллары ааттыыбыт. Санатан эттэххэ, бу сыл биэс ый түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 16 сааһыгар дылы оҕо кыттыылаах 33 суол саахала тахсыбыта, 35 оҕо балыыһаҕа көрдөрбүтэ. Убаастабыллаах төрөппүттэр, сайыҥҥы сынньалаҥҥа баһаалыста оҕолору хонтуруоллаан, тимир көлөттөн ыраах сиргэ оонньуулларын көрүҥ, онно-манна таһаргытыгар оҕону анал харыстыыр малынан туттараргытын умнумаҥ. Матасыыкыл ыытар көҥүл сылтан сыл ирдэбилэ күүһүрэн иһэр. Ол курдук матасыыкыл 125 кубическай сантиметр объемнаах мощностаах двигателлээх буоллаҕына, матасыклыст 16 сааһыттан А1 диэн водительскай удостоверениеҕа үөрэнэн туттаран ылыан сөп. Онтон атын матасыыкылларга А категория бырааптаах буолуохтаах. Уонна матасыыкыла учуокка турбут, ОСАГО полистаах бэйэтин харыстанар маллары шлем кэтэрин эмиэ умнуо суохтаах. Манан бүгүн иһитиннэриим бүтэр, үчүгэй сайыҥҥы сынньалаҥнары баҕарабын, этэҥҥэ айаннааҥ. Чахчы билигин отон оҕолор самокат, билэһэпиэт диэни күүскэ тутталлар. Маныаха дьэ эһиги олох болҕомтолоох буолуҥ баһаалыста уонна этэргэ ылы барытын көрүҥ оҕолоргутун уонна кинилэргэ этин суолу турурга хас даҕаны өттүн көрүҥ ол кэнтэн күөх уоттыктаҕына биирдэ турурга күһэллин онтон билэһэпиэттээх дьон анньан турургутун эмиэ эһиги билэр буолуохтааххыт. Бу түөстэрдэ биһиги Дуну фест диэн темаҕа кэпсэтэбит. Бу туох фестивали биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин баһылыга, бэстибээл тэрийээччитэ Владимир Текеянов. Түһэ Түһэр Владимир Максимович, кэпсиэххэ бу фестиваль хаһан ыытыллан аҕалаабытай уонна уопсайынан туох сыаллаах-соруктаах ыытылларый? Бу фестиваль быйылгыта иккис төгүлүн ыытыллар. Былырыын бастыгыбытын ыытарбытыгар Точка кипения Якутск кытта проект хоруйаларыммыт толкуйдаабыппыт. Оннаттан былырыын түргэн баайтык оҥорбуппут. Боруоба курдук быйыл буллаҕынтан программатын хаҥаттыбыт. Фестивальбыт сүрүн сыала буллаҕына биһиэхэ бу үлэлиирбитигэр эти Точка кипения Якутск программный директорын кытта Степанов Иванныын үлэлиирбитигэр бу тыа сирин инникитэ хайдаҕый диэн боппуруоһунан бэрдэрбиппит. Билигин кэммит уларыйда, сүрдээх дьалхааннаах кэм буолла. Тыа сирэ кистэл буолбатах, 34 бүөн сылынан кэхтэр кутталлаах. Араас нэһилиэктэр маннык республика алан көрдөххө демография өттүнэн мөлтөөһүн баран эрэр. Ыччат бу киин сиргэ куоракка талаһыыта гин сүрдээх күүһүрдэ. Онно ыччат туох да буруйа суох, үлэ миэстэтэ тахсыбатыгар, условия суоҕугар, аныгы ыччат үчүгэй условия талар, үчүгэй хамнаска. Онон биһиги бу тыа сиригэр хайдах гынаммыт ыччат олохсуйар комфортнай условия тэрийиэххэ сөбүй диэн толкуйга киирбиппит. Микрополис диэн проектаахпыт саҥа хаҥалыы тыа сирин түөлбэтэ диэн. Бу анна сиэттэрэммит бу проекпытын сырдатар ыалтан бу проекка хаҥа идеялары истэр ыалтан бу фестиваль тэрийэргэ санаммыппыт. Онно деловой чааска уонна культурнай спортивнай чааска арахсар. Манныттан хем биир сүрүннээн кыттааччылара ыччаттар буолаллар уонна бу государственнай былаас уонна муниципальнай улууппа үлэһиттэрэ. Тон дьаһалтатын үлэһиттэрин ыҥыртыыбыт. Панельнай дискуссия уонна аһаҕас кэпсэтиилэргэ биһиги бу кэлбит ыалдьыттартан хаҥа идеялары истэбит, олоххо киллэрэргэ истэн бараммыт, олоххо киллэрэргэ бу проекттарга туһаныахтаахпыт диэн. Ол аата манна ыччат кыттар уонна билэ этэргэ фестиваль диэн оттон үксүн фестиваль булу да Open Air дии хайдарманы көрбүтүм хэп видеоға көрөн астыбыт биле кэнсиэрдээх то биллэн турар саха эстрадатын чалҕай улустара эмиэ кытталлар диэн онон манна эмиэ дьүүллэһэр эбиккит сытыы боппуруостара. Сытыы боппуруостары бу биһиги 12 чаастан 4 чааска диэри икки площадка, үс площадканан үллэстэбит. Ырытыһабыт. Ханна булары? Биһи Маҕараска сынньалаҥ паркатыгар буолар. Билигин тонномну площадка бэлэмнэнэ турар. Сын барыта хилигэ хэтэн. ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуохпут. Ол та холобура мин кыттыахпын баҕарабын, ону хомойох кыын кыттыбаппын, тоҕо тоҕо нэһилиэгим миэ хаһайаапка биэрэхтээхтэн нэһилиэгинэн маннык делегация Хааччах суох. Э, ол мин кыттыахпын. Кыттааччыга хааччах суох, панельный дискуссия аһаҕас кэпсэтиилэргэ киирэргэ эмиэ хааччах суох кэлэн санааҕын этиниэххин сөп. Этэргэ дылы бу Точка кипения Якутск били формата туох диэн дии. Хаалтыга суох киирэҥҥинэн бу ханнык баҕар киһини кытта кэпсэтиэххин сөп диэн. Ол форматынан ыытыллар. Бу холобур министерствоттан ханнык эрэ үрдүк хололоох киһи кэллэҕинэ, уонна бу нэһилиэк ханнык баҕар олохтооҕо тэҥҥэ олорон биир проблеманы ырытыһыахтаах диэн. Официальная оһох кэпсэтии канаман түмүгэр резолюция ылыллыахтаах. Бастыҥ идеялар этилиннэхтэринэ уонна ол этиллибит этиилэри инникитин биһиги баҕар бу республика үрдүкү таһымыгар туруорсуохпутун сөп диэн. Бу баҕар бу ханнык баҕар нэһилиэк олохтооҕо дуу, республика олохтооҕо дуу сылдьан эрэ үчүгэй баай идеялардааҕа буолуо. Ону сатаан эппэтэ буолуо. Бу манна Дьокуускайга кэлэн бу Ил Түмэҥҥэ киирэн дуу, правительствоҕа киирэн дуу сатаан этиммэт буолла. Ол иһин биһи итинник площадкалары тэрийиэхтээхпит дии саныыбын. Онтон бу культурнай-спортивнай өттүтэ буоллаҕына бу биһи ыччаты тардар туохпут. Ыччат буоллаҕына һин биир бастаан күөн күрэстэһэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн олоххо маннык хайыр, кыттыһар маннык общественнай олоххо аадьу ылларан иһэр, ылларан иһэр. Оннуттан ыччат сүрдээх күүстээх энергиялаах буолла. Ыччат күүһүн энергиятын биһиги сөптөөх хайысханан ыыппатахпытына улахан алдьатар күүстээх. Ол иһин биһиги бу маннык тэрээһиннэри тэрийэрбитигэр ыччакка хайанаан болҕомтону сынньанарыгар буолуохтаахпыт. Бу бэс ыйын үһүс күнүгэр буолар дии? Бэс ыйын үһүс күнүгэр харсан. Онтон кимнээх кэлэллэр ити мен холбура туора хаҥа идеялаах, этиилээх буолар буллахпына ити тойтор биле хаалсыы хоқ кэпсээҕин форматынан буолар диэтин дии. Эбэтэр онно улахан биле бэйэҕэ тэһиги тиэрдэҕит ту туруорсаҕыт. Оттон үөһээҥҥи тойоттортон диэн ыччат министерствотын министрэ Петр Витальевич Шамаев кэлэрин кэтэһэбит. Культура министрин солбуйааччыта Афанасий Иванович Ноев, Горный улуус баһылыга Никита Викторович Андреев, оннуттан министрдэр солбуйааччылара, онно министерство подведомственнай тэрилтэлэрин салайааччылара мен кэлэллэр кэтэһэллэр. Онно федеральный эксперт кэлиэхтээх Санкт-Петербургтан, онуттан кэллэххитинэ көрөөрүн кэмин. Сөп. Олус кыттыахпын баҕарабын. Сайаапка курдук түһэрбэппин диэтим. Сиһилии программаны ханна көрүөхпүн сөбүй? Сиһилии программа социальнай ситимҥэ ВКонтакте группаҕа бар. Уонна бу WhatsApp ситиминэн, Telegram ситиминэн тарҕаммыта. Официальнай нэһилиэктэр электроннай адрестарыгар оннуттан ити бу министерстволарга барда. ВКонтакте группабыт ата ким диэний? Одуну фест. Одуну фест. Сөп үчүгэй. Антон Владимир Максимович, эн бу тэрийэ фестиваль тэрийээччитэ буолаҕын дии. Маныаха дьэтин эдэр ыччат кэрэҕэ сырдыкка тардыһан киин куораттарга барар диэн эттин. Эн анааҕар тоҕо бараллара буолуой? Билигин тон кистэл буолбатах тыйыс самый тыйыс условия биһи олорор. Тымныттан ылтаан үксүн бараллар да төрүөтэ ол баар диэн. Тымныы диэн буолбатах. Олорор условия бу холобур квартираны уонна тыһырын дьиэтин тэҥнээн көрдө. Холобур. Мин һин биир киһи айылҕатынан һырдыкка ырааска үчүгэйгэ талаһар. Ону биһиги тыһыригэр хайдах гынан куораттааҕар үчүгэй условияны тэрийэбитий диэн толкуйдаах үлэлиэхтээхпит. Ол онно ити хаҥа идеялары хомуйабыт, хаҥа санаалары истэбит. Антон былырын туга местибиккит ту? Былырын үксүн проблема түһэр. Туох проблемалар бааллар диэн Аама сытыы кыһалҕа туох эбитий? Сытыы кыһалҕа да. Бу үлэ хуоҕа, ыччакка үлэ хуоҕа. Бу манныттан киһи барыта этэр, ханнык баар дьиэҕэ киирдэххэ ханнык баар киһи ити проблеманы этэр. Уоннаттан бу түмсүү күүһүн өйдөөбөккө сылдьабыт биһиги. Билигин былаас өттүттэн сүрдээх үчүгэй өйөбүллэр бааллар холобур НКО деген тематынан ТОС, ити ТОС диэн өйдөөбөппүт дии. Түөлбэ диэн боростуой. Онтон биһиэнэ фестиваль местных сообществ диэн. Дьон тоҕо местные сообщества диэн тугуй диэн. Боростуойдук эттэххэ түмсүү диэн буолар. Владимир Максимович бу сырдыкынан ылтап махтал фестивальга үрдүк таһымҥа аасын, онто эдэр ыччат эдэргил тыһыргар таластын, элбэх үлэ миэстэ баар буолун тыһырдэригэр хамнас үрдээтин диэн биллэн турар биһиги баҕарабыт дии. Оччоҕуна эдэр ыччат чахчы үөрэ-көтө үлэлиир буолар. Хаҥалас улууһун Күөрдэм сэлиэнньэтигэр Күөрэгэйдээх Күөрдэмнэр диэн литературнай түмсүү ситиһиилээхтик үлэлии турар. Сиһилии Аскалон Семенов сюжетыгар. Иккис Дьөппөн нэһилиэгэр Ситим култуура киинин иһинэн Күөрэгэйдээх Күөрдэмнэр диэн литературнай түмсүү быйыл үһүс сылын үлэлии турар. Салайааччылар Саргылаана Семеновна Федорова Саргылаана Сайын уонна Галина Ивановна Иванова Айтыына Уран нэһилиэк айар куттаах дьонун түмэннэр үгүс элбэх кинигэлэр тахсаллар, истиҥ-иһирэх тыллардаах хоһооннор суруллаллар. Күн бүгүн түмсүүгэ 10 киһи баар. Кинилэр литература араас жанрдарын толору баһылаабыт дьон буолаллар. Онуоха чуолаан хоһоон суруйуу, түмсүү сүрүн соруга диэн бэлиэтииллэр. Түмсүүбүт чилиэннэрэ хоһоонун оттон эрдэттэн оскуола эрдэхтэн дьарыктаналлар. Биһиэхэ билигин түмсүүбүтүгэр сүнньүнэн саха суруйааччыларын, саха поэттарын хоһооннорун ырытыы былааҥҥа турар. Петр Тобуроков, Хэнэн Данилов хоһооннорун ырытыһабыт. Ону таһынан үбүлүөйдээх суруйааччыларбыт хоһооннорун дорҕоонноохтук ааҕан эмиэ бэйэбит телеграм-каналбытыгар таһаарабыт. Оннуттан биллэн турар бу түмсүүбүт чилиэннэрэ бэйэлэрин айымньыларын кинигэ гынан таһааралларыгар эмиэ болҕомтобутун уурабыт. Күөрдэбин киэргэлэ буолаҥҥын эдэркээн, муус маҥан хатыҥнар, тулалыы эргиччи турбуккут куба кыыс курдук киэргэйэ. Түмсүү чилиэнэ Лариса Ивановна Далбараева Далбар айар кутабылын арылларан хоһоон суруйуунан дьарыктаммыта төгүрүк 5 сыла буолла. Дьиҥэтэ бастакы хоһоонун ыраах 1976 сыллаахха ахсыс кылааһы бүтэрэн баран суруйбут. Ол онтон бүгүҥҥү күҥҥэ диэри үгүс хоһоону суруйан кэллэ. Литература эрэ эйгэтинэн муҥурдаммакка, уруһуйдуур дьоҕурун арыйан сайыннарбыт. Быйыл кини икки сабыс-саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Тиһиллибит икки хомуурунньук таһаарынным. Биргэһим иэйиим кустуктара диэн уонна бу дууһам дууһам иэйиитин ойуулаан кэпсиибин диэн. Бу тоҕо дууһам иэйиитин ойуулаан кэпсиибин диэн кинигэ ааттаатын диир буоллахына бу манна мин хоһоон эрэ уруйар буолбатахпын, кыралаан буола уруһуйдуубун. Орхидея клубка үлэлиибин, сылдьабын. Онно биһи араас выставкаларга игин кыттабыт уруһуйунан. Ол иһин бу бу кинигэлэрбэр бэйэм уруһуйдаабыт хартыыналарбын киллэртээтим. Күөрэгэйдээх күөрдэмнэр иннилэригэр үгүс соругу туруораллар. Төрөөбүт түөлбэлэригэр тапталларын бэлиэтээн, күөрдэм туһунан үтүө тыл диэн бука бары хоһооннорун түмэр хомуурунньук бэлэмнии сылдьаллар. Аскалон Семенов, Роман Алексеев, Саҥа күн, Хаҥалас. Бүгүн сөптөөх аһылык күнэ. Күндү доҕоттор, онон этэргэ ити сюжетка көрөн аһарбыкытын курдук саахар уопсайынан куһаҕан. Этэллэр дин уччалыы то, что белое это я. Тем олата туус, саахар, онтон даҕаны атын, онон эһиги тууһу этэргэ кыратык кутаһатаан уонна остолобуойга диэн өйдөөн көрөр буолуоххут тууһа аҕыйах буолар. Тоҕо тоойдоххуна элбэх киһи аһыыр сиригэр биллэн турар повардар, үчүгэй повар тууһа аҕыйах гынар. Онтон эн туустааҕы өбдүр булаххына баһаалыста остуолгар турар буолар дии. Онон саахары лосканан кутта-кутта наһаа сиэбэккитигэр мин ыҥырабын. Этэргалы доруобуйаҕа охсуулаах буолуон сөп. Онтон биһиги бу үтүө хассарда Айыы кыһатын национальнай гимназия директорын иитэр үлэҕэ сүбэһитин Алина Герасимованы көрсөбүт үтүө хассардынан. Уһук Илин уокурук сүлүөтүгэр дьаһи баран ситиилээхтик кыттан кэллигит. Алина Игоревна, туох слетай? Онна хаһан, ханна буоллай? Бу ыам ыйын сүрбэ күнүттэн хүрбэ алта күнүгэр диэри Владивосток куоракка Дальневосточный навигаторы детства диэн слет буолан ааста. Бу слёкка кимнээх кытыннылар диир буоллаххытына, бу быйылгы үөрэх дьылыттан хас биирдии оскуолаҕа буһаха иһэригэр буолбакка Россияҕа советник директора по воспитанию и взаимодействию с детскими общественными, общественными объединениями диэн дуоһунас күүстээхтик үлэтин саҕалаата диэн бэлиэтиэххэ наада. Оннуттан бу советниктар мустаммыт бу слетка көхтөөхтүк кыттан кэллибит. Сөп барыта холоон 1305 советник кытынна. Онтон саха иһириттэн буллаҕына 305 буолан кытынныбыт. Барыта сүрбэ аҕыс оройуонтан, онно саамай улахан делегация бу Дьокуускай куораттан 37 советник буолан. Дьону тугунныытый? То бастатан туран бэлиэтиэхпин баҕарабын бу тэрийээччилэри. Кэлиэхпититтэн барыхтар дылы олох илээн саҕалаан илдьэ сырыттылар. Оннотон туохха үөрэннигит диир буоллаххытына Үчүгэй баадык биһиэхэҕэ образовательнай площадкалар бэлэмнээбиттэр. Ону тэҥэ культурно-просветительнай уонна үһүс площадкабыт спортивно-оздоровительнай. Сөп. Оннуттан бастакы тиийбит күммүтүгэр үчүгэй баадык барыбытын хамаандаҕа араартаан, отрядтарга араартаан, уонна курдук төрдүнчэ площадка тэрийэннэр QR-кодунан бэйэбит ханнык эйгэҕэ интэриэстээхпитинэн уонна оттон бэйэбит ханнык хайысхаҕа сайдыахпытын баҕарарбытынан үчүгэй батык тэрийэн площадка таламмыт элбэх билиини уонна оттон өй-санаа, эт-хаан өттүнэн сайдан кэллибит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ наһаа үчүгэй. Ол хайдыбыккытын этэргэ оҕолорго эһиги биэрэр буоллаххыт дии. Оннук. Бу көрөбүт. Будук сарсыардаттан бу көрөҕүт дии. Экраҥҥа бу навигаторы детства саҥа гимнаах. Онно бу ырыаһыт советниктар ыллыы турабыт. Сыанаҕа бу закрытие кадрдарын көрөҕүт. Онуттан бары алтыһаммыт, билсэммит, атын буоллаа дии. Атын оскуолар хайдах үлэлиилэрин, кинилэр хайдах тыыннаахтарын опыт атастаһыыта. Самый онно сытар. Уонна туох бырайыак көмүскэһинэ буолбута. Дьэ ол бырайыакпытын көмүскээммит биһиги удостоверение ылан, онуттан бэйэбит санаабытын үллэстэн Атын оскуолалар дьэ хайдах үлэлиир тугу ордук эһи маннык эн тус бэйэн бэлиэтии көрдүн? Ээ, биһиэхэ бу айыы кыһатыгар маннык наада эбит игин диэн. Онтон туох бу федеральный программа буолла дии. Хас биирдии оскуолаҕа наар курдук сценарийы, тэрээһиннэр хайдах ыытыллыахтаахтарын чөбөтүбүтүк ыйан кэрдэн көмө курдук ыыталлар. Уонна ол биһиэхэ ыыппыттарын биһи бэйэбит оскуолабыт холобур айыы кыһатын ылан көрүөххэйин да бэйэтэ арый ураты тыыннаах, сахалыы тыыннаах. Ону холобура бэйэбит оскуолабытыгар арый маннык чугастык ылыналларын курдук, арый кырдык уларытан, тэлэритэн тэрээһини ыытааччыбыт. Арый сахатытан. Сөп. Онотон уратыны бу диэн оччо көрбөтүм, бары тэҥник үлэлии сылдьабыт, ол гынан баран хата биһиги ураты эбиппит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Национальная школа була Национальная гимназиябыт. Онон ник уларытан бэйэбит эйгэбитигэр киллэрэн биэрбит биһирэбиллээх тиэханат. Оннутун бу маннык слеттар оччоҕуна этэргэ наадалар эн санааҕар? Наада бөҕө буллаа дии. Онтон туох үчүгэй баайдык биир түгэни бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу океан центрыгар үөрэхтээһин өттүтүгэр директоры директор солбуйааччыта Хаха иһириттэн сылдьар эбит. Өлүөхүмэттэн Рыбкин Геральд Геральдович диэн. Ол иһин биһиги ханна эрэ көмүскэллээх, биһигини куруук көрө сылдьар, олох сүүрэ сылдьар. Океан улахан баҕайы территориялаах сөп. Олох сүүрэ сылдьар уонна көрө сылдьар, ыйыта сылдьар хайдаххытый, үчүгэй дуу барыта, сылаас да, аһаатыгыт да, тоттугут да диэн. Ол иһин ханна эрэ олох ханна эрэ ыраах тиийэн баран холоро соҕотохсуйбут курдук буолбатах этибит. Аха, онтон Алина Игоревна айыы кыһатыгар билигин оттон оҕолор элбэхтэр буллаҕа дии. Төһө оҕо баарый? Балтараа тыһыынчаттан тахса оҕо бар. Аха. Оны билигин экзаменнэр дьэ чугаһаатылар дии. Оҕолор уопсайынан били туохтара настроениелар хайда экзамен туттарар оҕолор наһаа ыгылыйаллар дии. Бүгүн буоллаҕына ОГЭ буола турар оскуолабытыгар омук тыла. Онтон оҕолорбут бэлэмнээхтэр, киниэхэ кинилэргэ оттон ситиһиини баҕарыаххайын. То биһиэр оҕолорбутугар булбакка барыларыгар. Сөп, махтал бу честер кэлэн кэпсээбиккэр ылдьытаабыккар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, оскуола оҕолоро экзаменитигэр кытаатын, эһиги барытын билэҕит, онута сөбүлүүр идэҕитигэр идэҕитин талаҥҥыт, сүрдээх сүдүк үөрэниҥ, сахабыт сирин сайдарын туһугар үлэлээн хамнаан. Көрсүөххэ диэри аныгы сипииргэ дьоллоох буолун.